Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули фестиваль кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Тӗп хулари мӗнпур предприяти-организацисенче тӑрӑшакана пӗрлештерет вӑл. Йӑхран йӑха пӗр професси ҫулӗпе утакансене хуламӑрӑн ҫавра ҫулӗнче чысларӗҫ. Чапаев ячӗллӗ завод, электроаппарат завочӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫулӗсенчех продукци кӑларма пуҫланӑ. Паян та хӑйсен хӑватне ҫухатман. Троллейбус управленийӗ кӑҫал 55 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Водоканал предприяти 90 ҫул урлӑ каҫнӑ. Кунашкал пысӑк предприятисем хуламӑрта татах та пур. Вӗсем ҫӗнелсе аталаннинче, хӑватланнинче, паллах, ӗҫ ҫыннин тӑрӑшулӑхӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Петуховсен кил-йышӗнчен тухнӑ ҫынсем водоканал пӗрлешӳре пӗтӗмӗшле 133 ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Ман стаж паян 47 ҫул водоканалта ӗҫлетӗп. Ӗҫлетӗп инженер-энергетик пулса насосный станцисем шыва, таса шыв качать тӑваҫ хула валли. Ҫынсем валли, предприятисем валли, заводсем валли. Пирӗн ӗҫ питӗ сумлӑ тесе шутлатӑп. Ирхине тӑрсанах пит ҫумалла шыв крана уҫатпӑр та шыв юхать пите ҫӑватпӑр. Чей вӗретсе ӗҫетпӗр тата итте палсе тӑватпӑр. Эп те мӑшӑрпа пӗрле водоканалта вӑй хуратӑп. Ҫынсене таса шыв качать туса паратпӑр. Ҫанта вӑй хуратпӑр пӗрле. Пирӗн ывӑл ача та пирӗнпе пӗрле ӗҫлет. Сулмаклӑн ӗҫлесе пыракан предприятисен тӗп пуянлӑхӗ унта вӑй хуракан специалистсем. Малтан пӗри килсе ӗҫе вырнаҫать те ӗмӗр тӑршшӗпе пӗр вырӑнта вӑй хурать. Унта ачисемпе мӑнукӗсем те ҫак ҫула суйласа илеҫҫӗ. Ҫапла йӗркеленеҫҫӗ те ҫемье династийӗсем. Кунашкаллисем вара Шупашкарта сахал мар. Вӗсенчен чылайӑшне уяв ячӗпе йӗркеленӗ фестивальте чысларӗҫ.